abaperezida bava muri twebwe nyene, abashikiranganje bava muri twebwe nyene, nta handi ni urwaruka. Irya 2060 ni twebwe, irya 2040 ni twebwe, nta bandi. Amatora y'abana bari munsi y'imyaka 18 bazoja mu rwego rukuru rw'abana mu gihugu c'u Burundi kuri no 27 niho yatunganywa mu gihugu cose ku rwego rw'intara. Mu gisagara ca Bujumbura ahahuriye abana bagera kuri 200 batowe mu makomine ya Mukaza, Muhana, Ntahangwa, akaba yabereye ku mugwa mukuru w'igisagara ca Bujumbura. Mu kibanza c'umukobwa hakaba hatowe uwitwa Gisubizo Léna. Ndiyemeje guharanira agateka k'abana, twebwe abana batowe. Umwana nk'uko bisanzwe, umwana ategerezwa kugira izina, agateka k'uwo mwana akamenya ku buryo ntiyabona ikibazo komine canke zone izomenya ati umwana runaka abana yagize ikibazo. Kandi umwana ndashaka yuko aro abana babana imiryango yabo ku buryo basi naho batandukanye n'umuryango wiwe, umwana ategerezwa kuba ari en contact y'abavyeyi biwe, bahari canke badahari, basi bakamondera umuryango akaba ari kumwe n'umuryango wiwe, amenye umwana ntabe muzima avuga ati jewe naratawe canke nagize iki kandi afise umuryango. Ikindi ca kabiri ni guharanira agateka ka twebwe abana. Hari abana benshi nkamye batiga kandi hari abantu bafise amahera. Rero abo bantu bafise amahera canke leta yofasha abo bana bakiga mu buryo buciyeho neza. Hari abana bariko bariga nabi hariya mu makati, ugasanga umwana ariko ariga akimuka arinze kugira amahera, ivyo bintu sivyo. Uwo muntu nimwana mufata muzomwihane kuko umwana ategerezwa kwimuka afise ubwenge bukwiye, naho aza afise amanota ariyo yose ashaka afise 10% ategerezwa kudubura hama kimuka. Nimba ari ikibazo c'amahera ufise umutwara muri leta, naho nyene barigisha n'amashure nk'ayandi mu gihugu kimwe, umwana kazoza uzoka mugirira kuko nta muvyeyi n'umwe afise destin y'umwana wiwe. Hama ikindi nkaranira ni uko abana bategerezwa kuja hamwe tugafatana mu nda kugira ngo dushike kuri rya shingiro ryo mu 2026, tugafatana mu nda tukaja mu mashirahamwe mu makoperative, tugakorera hamwe kugira ngo twiteze imbere, duteze imbere imiryango yacu, duteze imbere igihugu cacu. Niho Uburundi bwacu buzomera neza, Uburundi bwacu bushajije, Uburundi bw'amata n'ubuki. Kandi ikindi nzosaba abana kandi tutobikora ni ingingo y'umukuru w'igihugu yo gufata igihugu cacu neza tukagikorera isuku. Abana benshi yaba abana yaba abajene benshi usanga bariko bakora ibitabo mw'ibarabara, usibye n'abataha ibicafu mw'ibarabara. Hari abana usanga mw'ibarabara mu gatondo amadeshe, abana badekoresha amadeshe yabo mw'ibarabara. Ivyo bintu sivyo dutegerezwa kuvyitaho. Abana tukabakorera basi amatoilette publique yabo, bigoye basi mugabo umwana agafuma aja ku rupangu rw'umuntu abone hafi, agafuma agenda muri toilette agatira toilette, si ikintu kigoye sama yarinda gutaha. Vyose ni ibintu bikwiye gukora ku bana kugira babana basi boba babaye mw'ibarabara, nubwo dushaka kuvyevita ivyo bintu, babana boba bakibaye mw'ibarabara nabo bafashwe ntibandure amayebura canke twebwe dukuzacu twandure amayebura y'ibure kwa ry'amasazi ariko ahatembera ngaha. Aho ni mu gihe mu kibanza c'abahungu naho uwatowe azwi ku izina rya Hangimana Félix. Tugagarukira indero imwe y'ukuziko, imwe y'abakera, imwe twabona abitangira ibihugu, abikura independence bari bafise kugira ngo dushike kuri bwa Burundi buteye imbere na bwa Burundi bwifashe baba batubwiye. Hama ica kabiri no je sanku ufise kugira aserukira urwaruka ni kuja hamwe mu biganiro, umuntu mukaganira n'impamvu yaje mu barabara, mukaganira n'impamvu yagiye yahevye ishuri, mukumvikana ati impamvu je nahevye ishuri ni tukarabira hamwe icokorwa kuko turashigikiwe, kuko tufise abadukurira tuzobishikiriza nabo kugira ngo babishikirize abandi, harabi icokorwa tukarabira hamwe icatumye mbega umwana yahevye ishuri kubera iki. Ivyo bari ibikoresho, tukarabira hamwe ibikoresho kugira ngo tukigiranya ibikoresho kugira ngo asubire ku ishuri, tukaraba ko atari ishuri kuri bwaba bwiwe ahindwa n'agakuku canke ngo abure umuntu kugira ngo ishuri ntari bandanye. Aha mwomenya ko muri komine ya Mukaza wari yaronse amahirwe yo gutorwa azwi ku izina rya rw'abana yaciye anganya na Hangimana Félix. Ivyatumye hacasubirwamwo amatora yatahukanywe na Hangimana Félix wo muri komine ya Muha.